A powiedz, synek, co to jest szpan? To jest śląsko-gotka. No śląsko-gotka to je to, chłopie. Ja już od bajtla godym po naszemu. Tam kaśmy się w tej Argentynie wszyscy nauczyli kodać. To je, chłopie, najlepsze na świecie. Godosz po naszemu. No lekko. No hopie, a jak mam godać? Przeca ja ino godą po naszemu. Tak jak wszyscy we Portugalii i wszędzie, hopie. Śląsko-gotka to nie ma gańba, hopie. O Jerona, ty godosz. Ty godosz po naszemu. No lekko, dziążka, a jak ja bym miał godać? Nie wiem, ale tyś jest taki... Tyś jest taki gryfny. Godać dran. Śląsko-gotka to jest pan.